Efnið sem ég ætla að taka fyrir núna, það svo kölluð helmingunaraðferð sem hægt að nota til þess að finna núllstöð fyrir fall. Nú, við skoðum áður það sem var kallað milligildisregla. Hún sagði okkur að ef F-tók ákveði gildi í einu punkti og eitthvað annað gildi í öðru punkti, að það hliti það þar á milli að taka öll gildi sem að voru á þessu bili. Það er að segja ef að fallið var samfellt. Þannig að við getum sagt bara að þetta sé svona ekki viðbót, kannski bara sértilvik af milligildisreglu. Og milligildisreglan, það var það sem að kalla á enskunni Intermediate Value Theorem, að þetta sértilvik það segir að ef fall F er samfellt á bili frá A til B og fallsgildin í punktunum, það er að segja F af A og F af B hafa andstæði formerki, að þá er til að minnstakosti eitt gildi C sem er í bilinu þarna á milli A og B, opna bilinu til A og B, þannig að F af C er jafnt og 0. Það þýðir sem sagt að ef fallsgildið í A er negatíft en í B positíft eða í A positíft og B negatíft, að þá hlýtur fallið að taka gildið 0 einhvers staðar í bilinu. Og þá fáum við F af C jafnt og 0, þannig að bara svona til þess að orða þetta öðruvísi, að C er þá rót eða líka kallað núllstöð fyrir F. Nú, þá er ráðið þetta að gera sér smá skýringarmynd bara til þess að skoða þetta. Og já, það er best að vera ekki að eiga miklu plássi í það, taka hann bara hérna. Að þá er sem sagt einfaldlega það að ræða að við erum með eitthvert fall hérna og það gæti svo sem þess vegna verið eitthvað í þess áttina, og þá erum við einfaldlega að segja að fallsgildið hérna í punktinum A, það er neikvætt þessu tilviki. Fallsgildið hérna í punktinum B, það er jákvætt. Ef að B er stærri en 0, og þá segjum við fyrst að fallið er samfellt hérna á öllu þessu bili, að þá hlýtur að vera til að minnstakosti 1 sé það sem gildið er 0 og það myndi þá vera hérna. Þannig er ég með 0 stöðuna. Nú auðvitað gætu þessar 0 stöður verið fleiri, þannig að þetta gæti sveiflast hérna í kringum ásinn.
En það eru öðruft að það að minnstakosti ein. Nú, þessa reglu getum við nýtt okkur í þessara svokölluðu helmingunaraðferð til þess að finna svona núllstöð eða rót fyrir fall. Og það var þetta þannig ef við skoðum hana að við segjum bara sem svo í upphafi hérna að við erum með fallið á einhverju bili hér og við getum hugsað okkur sem svo að við séum með gildið A hérna og að fallsgildið hér að það sé positíft og svo erum við með gildið B hérna og segjum að fallsgildið hér sé negatíft, fallið er samfellt, þannig að það hlýtur að vera minnstakosti ein rót hérna á milli og það sem við myndum gera hérna ef við hefðum engar aðrar upplýsingar heldur bara gildir positíft í A og negatíft í B að þá myndum við segja ef við getum þá allavega gefið nálkunum gildi fyrir rótina sem myndi bara vera miðpunkturinn hérna á milli A og B það besta nálkunum gildið okkar og hámast gettja sem við getum gert að hún þá bara helmingurinn af þessu bili frá A til B hún geti verið munað hálfu bilinu annarkvort neður á við eða upp á við. Nú en það sem við gerum í helmingunarreglunni að það er að skoða svo fallsgildið í þessum miðpunkti hérna og athuga formerkið á því. En það er sem sagt um það að ræða hérna að hér myndi nálgunarsvar vera það myndi einfaldlega vera að x er það bara jafnt og a plus b á móti tveimur hérna leiðpunktur bilsins og hámast getja að hún myndi þá bara vera bilbreiddin þar sé b mínus a deilt með tveimur það er sem sagt hálft eða hálf billengdir Okay. Nú, en það sem við gerum þá núna í helmingunaraðferðinni að það er að við tökum miðpunktin á þessu bili hérna og reknum út gildið í honum og segjum að við köllum þetta hérna C sem nú Já, næja, það er svo sem venjan að gera það, það er svo til, kannski er ruglingur við þetta, sé hérna var rótin, en hérna er sé miðpunktur bilsins og þá athugum við bara hvert formerkið á fallinu er í sé og segjum að formerkið í sé, að það sé positíft, hérna,
þannig að, for, að punkturinn sé er hér, að þá segi ég sem, sem svo, já, ok. Nú hef ég að gildið í C er positivt og gildið í B er negatíft, þannig að nú hlýtur rótin mín að vera á þessu bili hérna. Það sem ég skrifa nú undan að þá vissi ég bara rótin var á þessu bili hér, þannig að þá erum við búin að, að helminga billengdina sem að rótin hlýtur að liggja á. Þannig að það sem við gerum hérna það er að við finnum C jafnt og A plus B deilt með tveimur miðpunkt sem er miðpunktur bilsins og Og þá segjum við að ef fallsgildið í, í C er sama og Það er formerki FAC er sama og FAA að þá er rótin á bilinu frá C til B en ef formerki FAC er sama og FAB að þá er rótin á einum helmingi bilsins þá við segja á bilinu frá A til C Nú, og þá Þá tökum við bara, þá er búið sem sagt eitt skref í ítrekunaraðferðinni. Eitt skref eða ein ítrekun. Á enskunni er það kallað iteration. Og þetta margar aðferði sem virkar svona, maður tekur eitt skref í einu og, og heldur svo áfram eins lengi og þar. Komið eitt skref eða ein ítrekun og þá getum við sagt ítrekun svo þar til Já, bara umbeðinni í nákvæmni er náð. Nú, þannig að þá, þá er aðferðin sem svo tannig að í hverju skrefi að þá Þá helminguð við hámar stekkjun okkar vegna þess að bilið er orðið hérna helmingi minna. Þannig að ég ætla að skrifa það niður hérna. Það er
líkilatriði hérna að hámars skekkja en helmingast í hverju skrefi. Nú, þá skulum við taka fyrir bara dæmi um þetta. Og í þessu dæmi að þá er fallið okkar f af x jafnt og x í þriðja plus x mínus 1 og það hefur rót á bilinu frá 0 upp í 1 svona og betið helmingunar aðferð til að finna hana. Að finna nálgunargildi fyrir hana til að nálga hana. Og ég ætla að fara bara í gegnum nokkur skref þarna í ítrekuninni. Nú. Þá hérna þá skulum við fylgjast aðeins með þessu á grafi og framkvæma þessa reikninga sem við þurfum svona í leiðinni. Þá er þetta þannig að við ætlum að taka þessa ítrekun hérna og ég ætla að númera ítrekunina og segja bara sem svo ég kalla þetta I hérna sem er fjöldi ítrekana sem við höfum farið í gegnum. Nú í núlli hérna þá getum við sagt að við séum með gildið A I það er vinstri endapunkturinn í bilinu sem við erum með í takkinn á hverjum tíma. Og síðan ætlum við að fylgjast með falsgildinu þar. Það er enda þeina sem við höfum áhuga á varandi það, er bara formerkið. Og svo skulum við skoða hægri endapunktinn hérna BI og formerkið þar. Svona. Og síðan að þá ætlum við að reikna út í hverju skrefi miðpunktin á þessu bili og við kallum hann þá bara CI hérna og síðan getum við sett kannski bara til að leggja áherslu á þetta sett hérna hámars skekkja hérna inn í og svo viljum við fylgjast með f af c af i hérna okay. Með formerkinu á falsgildinu í c af i bara upp á framhaldi til að gera. Ok, nú þá setjum við bara a í hérna jafnt og 0 er það ekki? Og þetta er þá a0 sem ég er með
með þarna og þetta myndi þá bara svara til þess að ég reikna hérna f af 0 er jafnt og 0 í þriðja plus 0 mínus 1 jafnt og mínus 1 og það minn 0 þannig að það formerkið af því, það negatíft nú b, i, það var 1 mér sagt að byrja með bilið frá 0 og upp í 1 þá erum við með f af 1 það er þá bara 1 í þriðja plus 1 mínus 1 og þetta gefur mér 1 og það stærri 0 þannig að þá þetta stærri 0 og þá getum við sagt að það sem við myndum þá gera ef við færum ekkert lengra með þetta að þá myndum við segja svarið okkar að það er þá bara miðpunkturinn hérna sem er þá í hálfum ekki? Þannig að ég get sagt að C0 það er bara jafnt og A0 plus B0 deilt með tveimur 0 plus 1 deilt með tveimur eða hálfur svona og hámarksskekkjan sem ég er með hérna að hún þá bara helmingurinn af bilbreiddinni þannig að hún verður bara E0 mínus A0 deilt með 2 1 mínus 0 deilt með 2 eða 1 og hálfur Það er tilvíðin að þetta er sama tala. Þannig að hámarksskekkjan mín og hún verður hálfur. Ok, en nú ætla ég að taka eina ítrekun í viðbót og þá tekka ég á falsskiltinu fyrir CE eða CE0 eins og það er þarna og fæ F af CE0 það var hálfur í þriðja plus hálfur mínus 1 og þetta er 1 áttundi plus hálfur mínus 1 þannig að þetta verða mínus 3 áttundu og það er minna 0 þannig að þá segir bara sem svo falskiltið í CE hérna það er mínus 3 áttundu sem er minna en 0 og það þýðir það þá að falsskiltið í hálfum, það hefur sama formerkið og í núlli þannig að þá myndi ég taka hægri helmingin af bilinu hérna þannig að ég myndi að segja núna út af þessu að þá segir sem svo hérna kemur fyrsta ítrekunin og vinstri endapunkturinn á bilinu er þá hálfur og hægri endapunkturinn er svo sami og áður og hann er 1 og síðan fer ég í gegnum þetta sama aftur nú ef við skoðum þetta aðeins á grafi hérna að kemur þetta til með að líta einhvern veginn svona út hérna erum við með 1 og mínus 1 og 1 hérna og gildin sem verður komin með voru að f af 0 það var mínus 1 þannig að ég komin með þennan punkt hérna og komin mínus 1 og svo var f af 1 það var 1 þannig að ég komin með þennan punkt hérna og myndi þá giska á að svari veri hálfur og hámarksskekkjan veri hálfur en nú er ég búinn að sjá út að í hálfum að þá er ég með mínus 3 áttundu þannig að þetta eru hálfur
komma mínus 3 áttundu hérna einhvers staðar og þá segir ég sem svo að ég ekki lengur með allt bilið í takinu. Nú er ég búin að þrengja þetta niður í bilið frá hálfum og í einn. Þannig þetta var hálfur hérna. Þannig að nú er ég bara með takinu hægri hlutana bilinu. Nú, við skulum taka aðra lotu á þessu. Við vitum það hérna sem sagt að falsstilti í hálfum, við vorum að rekna út að það var mínus 3 áttundu. Þannig að við erum hérna með mínus 3 áttundu sem er minna nú og hægra megin í einum að þá verður þetta náttúrulega áfram stærra en 0 og þá tökum við miðpunktin á bilinu og reknum hann út og þá erum við bara að taka punktin mitt á milli hálfur og einn þannig að þá erum við með hérna að séð okkar sem eru þá séð einn að það er þá bara hálfur plus einn deilt með tveimur sem ekki miðpunkturinn á þessu bili einn og hálfur deilt með tveimur þannig að þetta verða 3 fjórðu og þess að koma hérna þetta voru 3 fjórðu og svo sett ég inn rekna falsgildið af því eftir að fyrir en fjórðu og það er þá 3 fjórðu í þriðja plus 3 fjórðu og mínus 1 og þetta verða 11 á móti 60 og 4 og það stærri 0 okay. Þannig að þá getum við bara að skoða hvernig það kemur út að við vorum núna með tækjunugildin í hálfum og einum og fórum við í 3 fjórðu hérna og þar fengum við út fastgildið 11 60 og fjórðu sem myndi þá kannski vera svona eins og hérna einhvern veginn og þá er alveg ljóst að þá erum við búin að takmarka okkur við bilið hálfur upp í 3 fjórðu. Þetta er þá bilið sem við erum með í takinu. Og þá er það þannig að f af 3 fjórðu hérna, það er bara 11 og 60 fjórðu sem var stærri 0. Nei, og svo, þetta fór nú ekki réttan dálk hérna. Þetta átti að vera hérna, 11, 64 sem er stærri 0 en hámarsskekkjan sem ég var með að hún var ekki lengur hálfur og það er mikur að byrjun frá 0 og 1 þetta var hún orðin helmingurinn af byrjunu frá hálfum og upp í 1 þannig að hún var orðin 1 fjórði. Ok, nú þá heldur þetta sem sagt áfram svona á svipaðan áttaðan. Við sjáum núna að rótunarbilinu hálfur upp í 3 fjórðu og svo tökum við miðpunktin á því bili og tekum að við fórum með þetta bellur
Og ég ætla bara að hlýpa niður hérna. Niðurstöðnar og því við erum komin með aðra ítrekun. Já, við erum komin með aðra ítrekun hérna og þá erum við hérna með Pálva ekki, og í B-inu vorum við með 3/4. Við vitum að þetta liggur þar á milli og F af hálfum var negatíft og F af 3/4 hérna, það var positíft. Og þá tökum við fyrir C2. Miðpunktin á þessu bili, mitt á milli hálfur og 3/4 og það er það 5/8. Og svo stingum við inn til þess að finna formerkið og formerkið hjá okkur að það verður negatíft. Og hámarskekkjan okkar núna, hún er hún helmingi minnum áður, þannig að hún er bara orðin 1/8 í staðið fyrir 1/4. Og þá erum við komin með bilið niður í hálfan og 3/4. Við erum að skrifa niður eina ítrekun í viðbót. Þá erum við sem sagt með 5/8, fyrst að það var negatíft. 5/8 var negatíft. Og hægra megin erum við áfram með 3/4, það var positíft. Og þá eigum við að taka miðpunktinn á þessu bili sem við erum með hérna. Já, þá eigum við að taka miðpunktinn, það er sé að séð okkar hér og þá er það bara þannig að ég er hérna með C3. Það er bara miðpunktur þarna á milli. Það var 5/8 plus 3/4 deilt með 5 sem við erum með hérna. Okay. Og það eru 11/16. Þá er ég komin með 11/16 hérna. Og stekkjan hún bara helmingast, þannig að hún er komin niður í 1/16. Og nú ákveði ég að hérna, ef ég ákveði núna að fara ekki lengra og ætla bara að hérna gera þetta upp núna, ég geti sagt hérna og svo frá mig svona. En ef ég ætla ekki að fara lengra að þá er sem sagt bara svarið að rótin, og segja x, að það er þá nokkurn veginn jæmt og 11/16 og hámarskekkja. Að hún er 1/16. Ok, og ef ég færi þetta nú aftur inn á hérna. Þetta er kannski nýja lit á penna fyrir nýja ítrekun. Það var það þannig að við vorum með 5/8 núna og falskildið var negatíft hjá okkur. Þannig að ég var hérna í 5/8.
er með eitthvað lítilega negatíft falsgildi og við vitum núna að rótin er á milli 5.8 og 3.4 og ferillinn að hann lítur þá svona einhvern veginn svona út og rótin er þarna á milli. Nú, þá ætla ég bara að skoða eitt í viðbót í þessu og það er að athuga hversu mörg skref ég þarf að taka í þessari ítrekkunaraðferð ef ég gef upp eitthvað svona eða ef ég krefst tiltekinnar nákvæmni. Þannig að við sjáum alveg hvernig hámarskekkjan hérna, hvernig hún helmingast í hverju skrefi og þá get ég sagt, það kannski, já, það er best ég byrja á þessu hérna. Þá er það sem við getum sagt að það er að hámarskekkja eftir n skref eða n ítrekanir að hún er þá upphaflega bilbreytin sem ég var með sem var b mínus a og svo deilist upp í þetta með tveimur í hverju einasta skrefi. Nú í upphafi að þá er stéttjan helmingurinn af þessu, það ekki? Þegar við tökum miðpunktinn og það er hálft bilið í upphafi og þá er engin ítrekun búin. Svo er ein ítrekun búin að þá helmingast þetta aftur, þannig að ég með þetta á mótið tveimur í öðru veldi og svo framvegis. Þannig að eftir n ítrekunarskref að þá er hámarskekkjan b minus a á móti tveir í veldinu n plus 1. Nú, þá getum við sagt að fyrir segjum n já, segjum að ég ætla bara að taka þetta fyrir 6 aukastafi rétta fæst þá að nú ætla ég bara að taka dæmið mitt sem ég var með hérna, þannig að B og A, það var á bilinu frá 0 upp 1. Þannig að þar fæ ég þá 1 mínus 0 á móti 2 í veldinu n plus 1. Það verður að vera minna en ef það eiga að vera 6 aukastafir réttir, þá hlýtur það því að það skekkjan í næsta stað á eftir að hún má ekki vera meir en 5. Þannig að þetta á að vera minna en 0,5 sinnum 10 í mínus 7. Ok, þá er ég komin með komum með einhverja formúlu hér. Og þetta sem ég var með hérna, það var sem sagt einn út í tveir í öldur n plus 1 á að vera minna en þetta sem ég er með hérna.
Þannig að þá ætli ég bara að segja við leysum þá bara að einn á móti tveir í veldinu n plus 1 er jafnt og 0,5 sinnum 10 mínus 17. Nú, þetta þýðir þá að ef ég hérna markvalda í gegn með tveir í veldinu n plus 1 að þá er ég með að 1 er jafnt og 0,5 sinnum 10 mínus 7 sinnum tveir í veldinu n plus 1 og svo þetta er markvalda í gegn með 10 í 7 og þá er ég með að já, ég ætla að markvalda í gegn með tvisvar sinnum 10 í 7 og það er jafnt og 2 og 0,5 gefur mér 1 10 í 7 sinnum 10 mínus 7 gefur mér 1 þannig að það er þetta tveir í veldinu n plus 1 og þetta þýðir þá að það sem er þá augljósast að gera núna að það er til þess að ná að leysa fyrir ennið að það er að taka logar að báða megin og þetta hérna það þýðir þá að kannski ágætt að losa sig við þess að tvo hérna við erum með 2 10 7 2 í veldinu n plus 1 er bara 2 sinnum 2 í veldinu n og get ég stytt út 2 hérna þannig að þetta þýðir að 2 í enda er jafnt og 10 í 7 og þá fyrir að leysa fyrir þetta þá tökum við bara logaritma báð með inn þannig að þetta þýðir þá ln af 2 í enda er jafnt og ln af 10 í 7 og svo nota ég logarregluna um að þegar ég er með veldisvísi hérna þá margfaldast logarinn þannig að þetta er n sinnum logarinn af 2 er jafnt og 6 sinnum ln af 10 og það þýðir að n er þá jafnt og 6 sinnum ln 10 deilt með ln 2 og það er svona nokkurn veginn jafnt og 19,9 og þá get ég dregið þessa ályktun að það þarf því n jafnt og 20 ítrekanir til að fá 6 aukast að vera rétta. Nú, við höfum sem sagt tryggingu fyrir því að geta nálgað rótina en hámarstéttin hún minnkar kannski ekki mikið í hverju skrefi, hún bara helmingast þannig að við sjáum ef við erum með kröfu 6 aukast að við rétta og sú krafa gæti í praxís alveg verið stífari og þá þurfum við 20 ítrekanir þannig að það eru ýmsar aðrir ítrekunar aðferðir sem gefa sömu nákvæmni í færri skrefum en það er gjarnan erum við í þeirri stöðu að við getum ekki alveg tryggt það að við nálgumst þessa rót sem við erum með. Þannig við erum að vita eitthvað fallið til þess að geta gefið okkur það
að við séum að nálgast rétt gildi. En sem sagt, ef það þarf ekki mikla reikninga við þetta, ekki margar ítrykkanir, ekki mikill að nákvæmni krafist, að þá getur þessi helmingur að þeirra hafi verið praktísk. En við fórum sem sagt hérna yfir þessa helmingurna á þær sem er alveg í sjálfu sig praktísk aðferð til þess að nálgast rót fyrir fall. En við eigum svo eftir að sjá seinna í námstíðinu aðra aðferð sem er kennd við Newton sem gefur okkur gjarnan miklu hraðari, já, samleitni sem við köllum, eða sem miklu hraðari minkun á hámarksskekkjunni ef að fallið er þannig að það sé hægt að beita henni. En við látum þetta sem sagt duga núna. Takk fyrir.